Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mungu kanganyo nono. Wa alaikum salam Mari wa Rajab. Wa alaikum salam Masweri Sichi Swalihi. Wa alaikum salam à vous tous. Mnyezi Mungu nadjaanlie uka mshilwa wa nono. Wa alaikum salam mwandziwa rimwandzao. Wa alaikum salam ma sœur Mama Nadia. Wa alaikum salam Niswati Bihairi. Mnyezi Mungu ngudjo djaanlia ya uka mdjuha wa nono, mshilwa wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yaridjaanlie heri na baraka. Wa alaikum salam Abdallah Malik, mon frère. Wa alaikum salam Niswati. Watukufu wa djamalifu, Mnyezi Mungu narinike edjoka na heri. Mnyezi Mungu yadjaanlie ye tsumu ikao nde rifungao irengwa. Mnyezi Mungu yaripvuwe no wanadamu wa pewu wandza ze roho mbi. Mnyezi Mungu yarirehule ne malapvizo no wanadamu ikao ndo walo harumwa réseau, ze réseau, wadeyao, wadjipvao sho harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mnyezi Mungu yarinike imani ho handza hahe Rabbal Alamin, he kudratillahi ya Mnyezi Mungu. Na mpartage, s'il vous plaît. Hauka ze message za leo, message zilo très important. Message zilo très important. Wa alaikum salam Abu Bakari Samira. Watukufu wa djamalifu, ndo womba Mnyezi Mungu ike tsumu ikao ndo rifungao ngerengwao yo ndiya mwando. Ndo womba Mnyezi Mungu ka ze famiyi zahatru, ngwao wa nono, nganyo wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Ndo womba Mnyezi Mungu ka haina yadjuha, sirongowao nanyi mla mwa ze commentaire, ka si wandru wa uhuma hunu duniani, ho handza hahe Rabbal Alamin. Merci beaucoup, ma sœur, Mama Nadia. Wa alaikum salam, Mama Nizar, ma sœur. Wa alaikum salam, Lashmi Mzimbaba. Watukufu wa djamalifu, wa alaikum salam, Nasra. Ze sujet za leo, sujet zilo très important, ye ndzima ya usikitifu, ye ndzima ya usikitifu, ye ndzima ya kiméchant, Mnyezi Mungu naripvwene shari, yadjaanlie rikane mbandru kuhamba ubinadamu na unadamu. Wa alaikum salam, Madi Naima. Wa alaikum salam, mon frère DJ Sai, bon Ramadan. Watukufu, merci beaucoup, mwandziwa rimwandzao. Wa alaikum salam, Khaled. Wa alaikum salam, Fahad Gol. Wa alaikum salam, Alex. Boum, Bodrim Babouji. Angalia hangu elilio, tu vois. Bo cinéma. Watukufu wa djamalifu, nyi mlo Facebook, na mpartage, s'il vous plaît. Na mpartage, s'il vous plaît. Ngasina sujet mbili zilo très important. Za shababi ikao hafanya hazi ya 7 mois. Yafanya hazi ya 7 mois. Wa alaikum salam, Shinra Mahafu. Hafanya hazi ya 7 mois. Yanikiwa kartasi ya mwananya ulo hunu Marseille. Ikao ye bwana woyi, rangu usiku yanikiwa ye séjour yahahe ya 1 an. Eka hafanya hazi, halewe mdrumshe yamwangalie, sha baanda ye séjour yanikiwa yo unika wandru wende wadofanya hazi. Izo ikao ndo yafanyia shababi tsoyi, oui, Salwa. Yafanyia shababi tsoyi, wa alaikum salam, mwana mwema. Yafanyia shababi tsoyi, u massacre, ridécouvre izo ikao ndo yafanyia wanadamu wendji, na weyi mdru yahundra séjour nyumeni. Inde problème ya haina mdru ikao, yaka mnayi, yadja yalawe maungu, yaka mnayi, yalawe maungu, yaka hama clochard, yalawe clochard, yo uka méchant hata, yo udiwaza ze taabu ikao ndo yaka uzihundra, ne ze mbi ikao ndo yazihundra. Wa alaikum salam, Fafalova. E bwana woyi, ngasina mwananyasi yafanya hazi yarumia séjour ya 1 an ya mwananya ikao bwana woyi kandza fanya hazi nge Marseille pvanu. Hasi yapvo, badala ye shababi wola, ye mapesa yo undjia harumwa ye konti yahe mdjomba woyi, haina mwezi yo ulipvwa 1200. Hatimizi il a 16 ans. Baanda hatimizi hende ikaubidi waelewana, yadorenge 900 euros, ola mwinyi ze kartasi, Yorenga 300 euros. Ola hende pvala baada hatimizi hazi. Emba hindru yakao mnika, hamnika haina mwezi yafanya, hamnika 500 euros. Yapvo yeye harenge mendji, subhanallah. Yeye harenge 700 euros. Ola mwinyi makir, ola motro yakao usimbuha, hamcalculia 500 euros haina mwezi. Uwo umesha. Wa alaikum salam Siham. Uwo upeu. E bwana we ibada tsimpara rihadisi. Rahe tsu mwedja kaya hadja. Hadjire de mbedja bari ngena wananya mabandi mavoyou. O wananyaho mavoyou wao wandru ikao wazalwa pvanu. Wewe huzalwa Komori. Huono ze taabu za Komori. Hudjuwa he, hutabia hudja hunu manga. Mdzadze haho kadja hurenga makartasi. Sha huna mbwa bahari hudja hunu. Hubala urongo biwa mwananyaho. Lidaba ngamdjo fanya message yaho. Avec le respect. On est dans un mois de Ramadan. Sha ngamwambe ukaya. Tsina kauli ndrindra bahari ngawo na wananyaho mavoyou. Mndru djilewa, ngwakati waka mwanadamu wa ukaya, ngamina wana, n'importe quoi. Watukufu, deuxième sujet, mwanamshe wahatru, ikao, ulo harumwa foyer, utabiho, ulo harumwa mashaka, finalement, yedo henda yorondowa nguo harumwa mapoubelle, na nguo harumwa mapoubelle, subhanallah. Inu nde sujet ya usikitifu. Mwanamshe wahatru, Mkomori, ika mwanamshe wahatru woyi, ngena mwananya mdzadze wahe hunu, ngena eze famille zahe hunu, ngu souffre, ngena wana waili, haka Mayotte, hadja hunu, nge harumwa taabu na mashaka, hapvo harumwa foyer, ngu souffre, ngu tabiho, ngudungo henda yo meya sha, yo tsaha shahula harumwa mapoubelle, ngudungo henda yo tsaha nguo yo pva harumwa mapoubelle, yo ndeheli ya souffreo, naye hadjodjuwa yambe ngudjihuzo, hadjodjuwa yambe ngufanyo towa ndrenge, nge harumwa souffrance na taabu, ngaridjo uzamba rizonese ukaya, ngasi harumwa mwezi mtukufu, ika mwanamshe woyi ngu souffre, ngu tabiho, à 100%, rihundru wanadamu wadjo udjuwa ukaya, wo wana washe hama ndaye, hau wana uma hahe, risade mwanamshe woyi hukaya, mwanamshe woyi, yeka ngondo harumwa mapoubelle, yo udjibaya, wandru watsidjo kaya Mkomori. Sha hauno ya ukaya ngu kwetsu na tantsu ndaye. Hauno tsifanya message juzi ya mwanamshe ikao, yarendwa nayi ni mdru mbaba, ye mbaba wo yenda yamviole, yammitsa, haishiya tsamba ukaya tsika namna riali wahangu tsende tsimsaidia. Hafikiri ukaya ngamdjo shinda nuro namna za umsaidia. Ndo ba Mnyezi Mngu, ba heni mdru djo nda tardjilia, wo mdru ulo harumwa taabu yandzo asaidiwa. Watukufu, nge hunu Marseille mwanamshe wahatru. Kikima weni boum, mon frère. Watukufu, raha djadja harumwa ze sujet zahatru. Ngambiro harumwa en bref, wa mna Pikitsoi. Merci beaucoup, mon frère Kiki. Ikao ngamina mwanama ulo hunu Marseille. Un ami comme mon frère. Ikao nge hunu, ngena ze relation hosoni mwa wanadamu wontsi pia. Hauka yo ukade no wahindi, yo ukade ne Mafrika, yo ukade no wanadamu wontsi pia, inshallah. E mwanama woyi ngena wana hahe ngasina maha sita, kadjaono wana hahe ho waili, wale iho Komori, e mwananyasi woyi shababi, hatowa mapesa 250 euros, hazipvesheya mwanadamu yapvuha harumwa e région ya Itsandraya, yende yafanyie o wana hahe passeport mbili. Ili yadjuwa urenga o wana hahe, udja hunu. Yapvo ngaripvirao hunu ngaridja harumwa ze sujet, raka uzamba pvanu le détail. E mwananyasi woyi watukufu, hapvehe 250, ili o wana hahe waili wende wafanya ze passeport, yadje handze nda yarenga o wana hahe wadje. E mapesa yayapveha, ikao yapveshewa, e mapesa, yabale mapesa wende yapveshe bwana uwo, wo mdjomba hahe yo udjulwa hele dzina la Daruweshi, nde yarenge 250, yende yanike bwana uwo, ikao ye polisi. Ngamlance mna message o nambie e bwana woyi ye polisi woyi. Ya ukaya ngodjo mettre e famille yaho en danger. Haukaya hu Marseille e mwananyasi ulo hunu manga Marseille. Yapvehe mapesa ufanye mwana hahe ze passeport. Hapvehe mapesa hufanye passeport yahe mdzima, ye mdzima kudjafanya. Hanambia twila muna mi ngamumdjuwe la ko udjicomporter. Ngamdjuwe ze relation zahe hunu Farantsa. Hanambia twila mwambie bwana we ika kadjafanya ze passeport zahe mwana hangu, na kasuri kazifanya. Ze famille zahe zilo hunu ngamdjo zirenda nayi. Hauka ngamdjo ka nge capable. Mimi twila mu ngamdjo kaya il est capable de faire du mal à ta famille. Parce que ka umono ngorambo ya ukaya mdru ulo na mwishiliano wahahe nde na wanadamu wendji. Fanya ze passeport zaho wana hahe baada hunikiwe 250 euros. Fanya ze passeport zaho wana yatsudjodja ha ndziya ye famiyi yahaho ilo hunu hawatabisha. Wo mna message nandzo nuhambiye mwananyasi ka we polisi wa pvuha harimwa région ya Itsandraya. Ika avec le respect, ndjadjo huvumbwa le dzina, uka mi kado vumbwa madzina. Fanya namna ufanye ze passeport zaho wana wahe mwananyaho mwandzani waho yahwere mapesa. Be eka kudjafanya ze passeport, nge capable, nge prêt yarende famiyi yahaho nayi. Na mi ngamdjoka, il est capable de le faire. Ngudjo zifanya. Fanya hayina za ufanya, ufanye ze passeport. Ili yatsidjo hudja yambe pvanu nguhuvumbuo. Haukaya ngamdjoka izo hamba ngudjo fanya, hamba ngudjo nde famiyi yahaho nayi. Nawe ngawe ne famiyi yahaho ngiyo hunu Marseille, pvo yahupveshe 250 euros, fanya ufanye ze passeport. Epvanu mi, ngada bwana tsoyi. Tula mukurantsi odo ishila mdzima. Epvanu sujet ndayi bo mwanama Eric niko wishila mdru mdzima. Epvanu ngotsongo djabu ambe tula mukurantsi o ishila mdzima, ma pvanu mi ndo ishila mdzima. Subhanallah. Je suis pas encore entré dans mes sujets. Tu viens de me corriger comme si mi wishiliya mdzima, ndjaparo ishiya version ya mdru mdzima harimwa ze sujet niko uzamba mda hukana baraka. Yapvo haula wayu, ndo wambiye mwanama woyi, polisi ya pvuha harimwa e région nyi tukufu ya Itsandraya. Fanya ze passeport zaho wana wano wayili, ba mbaba hawo ngwandzo adunge ze procédure yadjarongoa wana hahe, ukera dhi mda hukana baraka, baba nda hupveshe mapesa, fanya ze passeport, haukaya e hambe eka kudjafanya dans une semaine à deux semaines, o wananyaho ne famiyi yahaho ilo hunu Marseille ngudjo wafanya mbanu kwamba règlement de compte. Ngudjo wafanya mbanu kwamba règlement de compte. Yapvo hauhambiya, ili maudu, insha Allah. Ritsidjo dja pvanu hau hadja pvanu hau yahe yandze hauvumbue yasalisi e personnalité yaho, fanya hayina za ufanya baanda hwerewa. O wana ngawe ndo nao Komori, we polisi, ufanye ze passeport zaho wana wanu, utsidjitile harimwa problème, hau wadjotila ze famiyi zaho harimwa problème, ba we ishababi, ika wana hahe ngasina 16 ans, 6 ans, kadja wana ndo niparo. Nde, c'est ça le problème. J'étais là, on m'appelle pas, là je suis en direct, on m'appelle. Wa alaikum salam, mama Buhari. Yapvo ngamdjoka yarika upve mna message yo rambiye mwananyasi woyi, ye polisi woyi yafanye ze passeport zaho wana wanu, ba hafanya yahe mdzima, ye mdzima kadjafanya, raha ye mbaba hawo ulo hunu Farantsa, edja réagisse vraiment, shi upeu hau shi violent. Watukufu, ngaridjao harimwa ze sujet zahatru. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yaridjaanlie heri na baraka, insha Allah. Watukufu, nyi mlo TikTok na mtapote parce que y a des signal. Nyi mlo Facebook na mete ze cœur parce que makaribushi ne mabibi ngwao yapvo. Kwana uziya wala kwana upardjo djibwa nasi kartsi pvanu ha ufedhehi na upashewa. Ngasi harumwa mwezi mtukufu ikao sontsi piya hani mlugombo Mnyezi Mungu, itsimu yahe irengwa. Nasi ngarombao Mnyezi Mungu kaizo dju kwamba pvanu haurambao pvanu, wa alaikum salam Jamal Najia. Kartsu hamba pvanu ili hautria mbalbala, hau hautria mfaraka, sha ngarambao ili rihundre solution avec le respect. Watukufu, ye sujet ikao ndo ridjo ngaridjo harumwa ye sujet mwanamshe wahatru. Mwanamshe wahatru ikao nyi mlo Facebook nganyi dans le 77. Na rifanyani za ufanya nyi mlo TikTok. Rifanyani za ufanya ye sujet nu mwishiye ndro. Mwishiye ndro haukaya ye mfale utsi nde mfa maudu. Wa alaikum salam mama Widad Masakh. Ye mfale utsi nde mfa maudu watukufu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Wa alaikum salam Tia. Ridja hunu manga hasontsi piya dje ritume. Ngapvo wendji wenda fanya maesha yahao Maore wahundre ndziya wadje. Ngapvo wendji wafanya maesha yahao Ngazidja, wapviri mo baharini wapaswa wadja hunu watsahe maesha bora. Djeli ikao walo Komori ngwambao ngasi hunu, ngarienshio ndro, ngarilao ndro, sha ngapvo wa Komori walo hunu, wanashe wahatru walo wendji, ikao ze sujet zaho karidja zamba, ngwao harumwa taabu na souffrance, ngwao harumwa mashaka. Wa alaikum salam Sindji. ngwao harumwa taabu na mashaka, ngwao harumwa souffrance. Oui, plein d'espoir, hope, wa alaikum salam. Watukufu, ye sujet inu ngamwandzo mpartage, s'il vous plaît. Haswa soda nyi wanawashe ikao ngamnidungao. Nyi mlo TikTok na mtapote parce que y a des signal. Eka kamtsu tapote ngamdjo couper ndji concentre Facebook. Parce que Facebook, alhamdulillah, ngwa partageo. Watukufu wa Jamali, foyi mwanamshe ikao yala Mayotte hodja hunu. Hodja hunu hadjiliye mwananya mdzadze hahe. Nana ngeno wanaume hahe. No wananya wanawashe wa kifamiyi. Hauka hunu manga baike ngawe ne mwananya mdzadze haho. Hau mdzadze haho yahuzaya. Hau nde mwananyaho wa mbaba mdzima mdzadze mdzima. Woyo udjuwa haka shani, haka wapeu, haka mwanadamu ikao harendeha. Mwanadamu ikao andui wahaho, na pvala kutsina wamrenda. Mwanamshe hatru wayi habala wana waili. Hudja hunu Farantsa. Wa alaikum salam Ahmada Fatima. Hadja haipvandre sha shimaore. Ngu souffre, ngu taabiho, wakati ikao mdzadze hahe hamtowa, mwananya mdzadze hahe hamtowa, ye mwananya mdzadze hahe hamtowa hondani. Wa alaikum salam la chère République. Ye mwanamshe hatru hataabiha hunu Farantsa, ho utsorengwa ni foyer. Baanda katsina kartasi ya kubaliwa. Owana ngwao wa Farantsa, sha hataabiha horengwa ni mafoyer. Halaziwa, halaziwa, halaziwa. Yende hata pvasa rizamba ye mwanamshe hatru. Oui, Bassam, ye mwanamshe hatru. Apvasa rizamba utumudje mama Zaina, wa alaikum salam mama Zaina. Hapvi harumwa foyer. Ngu taabiho, ngu souffre mba hindru ya hula. Ngu taabiho ho hundra mba nguo ya pvaye. Owana ngwataabihao, ye mdzima nge mtiti, ho hundra kushu ya mtriye. Hadjo djuwa yafanye djo wanawashe, wako uhuza ze ezinguo zahao. Hadjo djuwa yafanye djo wanawashe wendji, razirongowa pvanu waziye ho huza, waziye ho fanya batwani, baike wafanya ze piège siku na djana, waritria harumwa ajali, waripvule mabandi, djeli kari menace wa badalwa mbe kana mrentsi ba yo tsi hazi, waka prêt waripvule mabandi, hau warisalise, hau wapvuwe wanawashe, ili wadjuwa hundre namna woshinda wariwahi, warifanye mafoto, alhamdulillah, Mnyezi Mngu Jabbar ndo riprotège. Ok, ma sœur, Mama Nadia, ma sœur. Wewe Mnyezi Mngu ahupva roho nkuu na roho ya imani depuis longtemps, haina utaabiho wo msaidiya, longue vie à toi. E mwanamshe hatru ze taabu yazihundrao. Hende hata waye ngudongo ndjia harumwa mapoubelle. Ngudongo pvaya yo djibaya. Wa alaikum salam na dunia. Ngudongo pvaya nguo. Wa alaikum salam mama Hunaifi. Nguo yo djibaya yo ndjia harumwa mapoubelle, yo kasa wane majita, yo tsaha nguo ili yende pvazo wana, yatsahe na nguo yandze yapvaye, yandze na shahula yale, ne yatsende hahuze zinguo zahahe, haugarde ila personnalité yahahe, ne dignité yahahe ya Latwif. S'il vous plaît, partagez. Nganyi TikTok, nganyi hama, la plupart yanyu mlapvo kamtsu tapoter, kamtsu partager, il y a des gens qui signalent jusqu'à ce que ça descend. Wandru waka wendji walawa. Oye mdru ulo ne mwananya mdzadze hahe. Harende hashani. Oye mdzadze ikao. Tsipare mdzadze woyi. Heli yakaunirongoza tsiramba kawe mdzadze méchante. Hauka we mdzadze ulo na T5. Ye mwana he mwananya woyi hakaya pvo. Hamtowa ntsudjuwa ye ngwandzo ahunike mba hindru ule. Hatowa na kwatsulipvwa djwamba nguniko wana mapesa. O wana ngwalipvwao yahe mdru ikao ndiya wa déclarer. Uwo ndo urengo ze mali sha tsi mdzadze. Ye mwanamshe katsuhundra hata mba faida. Wa alaikum salam Djueria. Sha yuhundriha. Mwanadamu nge wa pewu. Mwanadamu nge na roho mbi. Finalement, mwana wahe mwananyaho. Wakada wena pvo wamu héberger. Bonjour Idi Bakar. Husubuti ho mtowa na wana watiti. Yende yatsahe ya héberger, ya ha héberger wa hata halawa manani. Finalement, yahundre mdru yamrenge. Yahundre foyer. Yende yahantsiwa. Katsuhundra mba hindru ya hala. Katsuhundra nguo ya pvazo wana. Katsuhundra mba nguo ya pvaya. Kushu yahe mwana mtiti, mwana mtiti wahahe ngena quel âge? Ngena dans les 6 mois. Izo zontsi piya. Ridjihantsi kasi maisilamu. Si wa Komori. Ridja hunu manga. Rishandje ze niya. Rishandje ze fikira. Haina yadja hunu harende hana roho mbi. Wa alaikum salam mama Imrani. Subhanallah. Subhanallah. Yende hata mwanamshe hatru yado ndjia harumwa mapoubelle. Si karidola harumwa mapoubelle. Eya mdéclaré wo Maore. Wo Maore ngurongoa wana katsina hata ba pitié ne mwanamshe. Subhanallah. Ya Latwif. Pvo yaka weyi mwanamshe Mkomori ndo ulo harumwa mapoubelle. Wa alaikum salam El Assad. Pvo yaka weyi mwanamshe Mkomori ngudjiba yende yado tsaha nguo ya pvaye harumwa mapoubelle. Bazar Dimanche ka wandru wasangwa bayao, yo henda ndo renga ze nguo Bazar Dimanche. Yado tsaha mba nguo, ka udjo parisa mba za mabubu, hau mba za nguo, Bazar Dimanche. Ika itsoka wala wadjusa. Yo hende Bazar Dimanche, hende hado tsaha wana fruits, wana mabandzi, wana mapomu ikao wa traîner. Ya Latwif, si maisilamu, si wanadamu wambwa ngasina roho. Mwanadamu yende hata kana roho mbi, ne mwana he mwananyaho, umtowa ndani, mwanamshe mdru wa mararu, ayi mwanamshe jeune, yazayi wana wayili, yake djuma usouffre, na souffrance, na taabu, sha ngudjirespecte la personnalité yahe, ngutsaho yende harumwa mapoubelle, yameye, yarondowe, ne yatseli yatsaha mwanamme yalala naye yamnika 50 euros, alhamdulillah. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Inu roho mbi nda yirilo nayo si wa Komori. Mdru ngena mwananya, mdru ngena mdzadze, mdru ngena famille, nge hama katsina famille. Mimi Turamu Marseille, j'ai aucune famille. Ye famille yahangu ndo wadzadze wa Komori. Ye famille yahangu ndo wanashe wangu wa Komori. Ye famille yahangu ndo wa Komori. Sha mimi ngamshindo tsidjifahari. Tsishindi tsidjitoleya hosoni mwa ubinadamu no unadamu. Tsindjiya hosoni mwa wadzadze no wanashe wahangu. Sha we ngundjiyo laho. Mwanamshe tsi sawa na mwanamme. Oui, Salwa. Hata ngartimine ngaridjo urenga ze commentaire, ngaridjo ona ze commentaire. Subhanallah. Ya Latwif. Narirentse roho mbi. Narirentse upeu. Finalement ngawe sûr ngawe na nyumba ya T5. Ye mwana haho, mwana he mwananyaho, humtowa ndziani, katsuna mba ndru ya hala, katsuna kushwani ko wana, hende hata waye nge dja clochard, na we mwanamshe ikao, Mkomori yadja yatsahe djeli mwadja mtsahe, yadja yatume djeli mwadja mtume. Pourquoi ze roho zatru zilo roho zabwe? Pourquoi ze roho zatru zilo roho zabwe? Ye communauté yahatru si urespecteyana. Ye communauté yahatru si uhandzana. Ye communauté yahatru si uhimiliana. Ho mdru hundra hata hundre opportunité ya hundre le culot yatowe mwana he mwananya. Yende hata yadjundra mbepvo tula ngiyo na mana hindri ni yeshi. Mwanamshe we fragile. Yo uka opo ya udjisuicide à la seconde. Mwanamshe yo uka opo ya una tabu hata andza djiwe. Mtsidjuwe ze katsifanya message pvanu il y a pas longtemps. Ye message yo mwanamshe wo hadjibu ho polisi. Hamba namnipvene nde zangu ba ngamsouffre. Ngamtabiho. Ye polisi kwadjambeha, rizamba pvanu, rishindi rihundru mba namna, na taratibu, hata mwanamshe atsosaidiwa, hata mwanamshe ahundru wandru wamrenge, uhala akandza djimi hamba ngiyo tsina mana nibaki manga, ketsina mana nibaki pvanu, vaut mieux niredjeyi Komori, wendji na wendji watabiha wanawashe, wadjo handza waruhe wende zao, wadjo handza wase zao. She problème ze tabu zilo pvanu, kapvatsi mwanadamu usubuti. Kapvatsi mwanadamu usubuti. Yambe ngusoza uka ngudjwamba hali hitima. Kapvatsi mwanadamu udjwamba ngusoza hipaso ngudjwamba hali zindru. Hunu Farantsa ngapvo tabu, ngapvo watabihao, ngapvo wasouffreo, wanawashe wanga walo dans la merde. Ikao vraiment, j'ai pas encore parlé à leur sujet. Nariko wanadamu wahandzana. Idomba mwanamshe mkomori ngundo yaketsi harumwa mapoubelle. Mwanamshe mkomori, mwanamshe mkomori ngundo yadodjiba yadonda yotsaha nguo za upvaya harumwa mapoubelle. Ya Latwif. Ye roho ngizo dahu. Ya Rabbi. Karika wanadamu wa udori ya Mnyezi Mngu. Rilo harumwa ntsi ya utia ani. Raka wandru wa mbaba mdzima mdzadze mdzima. Odo ya uhimiliana riki wanadamu wa pewu. À ce point. Ye mwanamshe we ika uhimilia ngo sante ka vraiment, ngunu konayi. Yo nde heli ikao ya enshiyo. Yo nde ya tabiya o, ça fait mal. Kapvatsi mdru djo nda hata nimnike numéro yahahe. Ngaramlelo, c'est impossible. Pour donner son numéro, c'est impossible. Subhanallah. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu nanike mwiso mwema ya Rabbi. Rikandro handzana ya Rabbi. Ça fait mal, mi tsizana mdzadze wangu nizawa mi she. Ma mère, mama wangu hazawa mi she. Mais j'ai le cœur à toutes mes sœurs. Mwandzo wanashe wangu wa Komori. Mwandzo wadzadze hangu. Nyinyi wanashe hangu. Narentsi. Mdzadze hama ndawe ngawe na roho, mwana he mwananyaho. Umtowe pvondze hata enda ndo tabiya mba ndrwa hula. Na pvwaka ya pvwaka hula kahunwa. Ngwandzo ya hulipve na ikatsufanya tabaruko, subhanallah. Ngasi harumwa mwezi mtukufu, ye imani na idje, yakana umani ne mwananya na wandzane, yakana u problème nde ne mwananya na wasuluhu, yo nde yakaubidi. Putain. Ya Rabbi. Désolé. Désolé, s'il vous plaît. Désolé. Je suis tellement désolé. Ça fait mal. Moi que je suis là. Moi que je suis là. Que je souffre pour une sœur comorienne. Mama Turamu katsina. Mama Turamu haza wana washe waili majumelles wafu. Waudwa djuka wanashe hangu wa mdzadze mdzima. Kapvatsi tsena. Ça fait mal. Mwanamshe mkomori, yamba ngutabiho, ngusouffre. Na pvala ngena famille yahahe, ngono wandru zahe, ngo karibu. Est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est normal? On va donner le numéro, mais on ne peut pas donner le numéro de la fille, on se connaît. Jamais de donner le numéro de la fille. C'est impossible. Kangapvo solution za umsaidia, ngwadjo msaidia, mais pour donner son numéro, c'est impossible. On se connaît très bien. Komori wandza udjuwa, hapvuha ndahu, hula ndahu, yendo, huka udola mapu, harumwa mapoubelle, hapva Turamu harambia ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, narike wanadamu wahandzana, s'il vous plaît. Denis, si tu veux, tu vas m'appeler, mon frère. Tu vas m'appeler. Tu vas m'appeler. Mnyezi Mungu ngudjo rinike hatima ndjema, inshallah. Ngasi harumwa entsi ya Farantsa. Narike wanadamu wahandzana. Narike wanadamu wahandzana. Ye manga inu tsi rimenyeze ankili. Ye manga inu tsi rimenyeze esprit. Ye manga inu tsi dje ritsambaza ze famille. Ye manga inu tsi dje menye ubinadamu. Mndru natsone ya ukaya ngamuye shindro. Ngamina nyumba. Ngamina T4. Ngamina T5. Namdiwaze omdji wahanyu manga. Omdji wahanyu mkama héberger. Kamdjakana. Mnyezi Mungu hadja hambani. Kusudiye mwananyaho yahundre. Andzize mwananyaho. Ba ngawena kuna ukana. Ngawena maudu kuna uhundra. Subhanallah. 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 Ya Rabbi, rengeza ze roho zaho wa Komori. Rengeza ze roho zaho wa Komori. Ketsina mdzadze, ketsina motro, ketsina shababi. Nusu yahawo warendeha roho za kiudhwalimu, roho za pewu. Mndru ngutsaho yaone mwananya ya souffre. Mndru ngutsaho yaone mwananya yake hama esclave, hau yake hama clochard. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, inshallah. Hayina yadjo kandza pare mwanamshe, ngardjo towa numéro pvanu, sha tsi nde numéro yahahe. Ye udjo kandza msaidiye ha Mnyezi Mungu, ngudjo para Thuram. On se connaît très bien. Hayina ndrongoo riko wi défendre. Riwana, karidjadjo paro dja pvanu, rambe woyi, woyi Souvenir ndo yandzo asaidiwa, woyi mndru kadha, on se connaît. Nous, avec nos bouches, on parle trop, on dit trop. Vous pensez qu'à vrai dire, je vais donner le numéro de la fille à tous les Comoriens, wampare, wamdjuwe, ho mdjini hawo, ye heli yahahe, ye weidje, pvala kweli hadodero dano mapubeli, mdjuwe hata Mkomori wa pewu. Yeke wanashe hangu, no wadzadze hangu, no wabani hangu, no wazee wahangu, ngwanikao uaminifu, ye zilo rohoni pvanu, kapvatsi ukozidjuwa tsotsi Mnyezi Mngu, ne mwinyi ye sujet, ne uvumbulwa, ni hadisi ye uvumbulwa. Sha kapvatsi hata mndru ko udjuwa, ye uvumbulwa ndo, ye woyi ndo, c'est impossible. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, inshallah. Watukufu, ngaridjo dja harumwa deuxième sujet. Sha nambaki, yendo djo kahandza ngaridjo towa numéro, yendo djo kahandza yado para. Mnyezi Mngu arinike hatima ndjema, inshallah. Subhanallah. Ça fait très mal. Rihantsi ya ukaya, o Wakomori wotsi makuloshari, wotsi sawa ne majita. E majita wao ndo wako hula harumwa mapubeli. E majita wao ndo wako tsaha nguo harumwa mapubeli. Sha Mkomori kadondjia harumwa mapubeli yo tsaha nguo. Leo ndo hamba mwanamshe Mkomori, ngondo hata yandjie, yado djibaya comme des majita, yado ndjia harumwa mapubeli, yado tsaha nguo, yandzi yavaye, hau yo ndo henda bazar dimanche, hata 17h, 18h, 19h, wandru wadjuse zabaki yarondowe, wandru na pvala ula mwanamshe Mkomori, sha kayiri heli lo rahana honde dadjihuze, kayiri heli lo rahana honde dadjirende susumbelele, kayiri heli lo rahana honde dadjitowe mubaha hondziani, narike wanadamu wahandzana. Ye message inu ngarandzo hayina mwanadamu Mkomori, na mwanamshe Mkomori, na mndru ulo na mwanamshe hahe, na mndru mwanamshe udjire santé, rifanye namna, risaidie mwanamshe woyi, be mwanamshe djanyi, djeli ka wendji walo harumwa taabu, wasufreo, walo harumwa vraiment maesha madziro. Ngarimwambia ninyi mlo yuho Komori, ngasi hunu manga, ngapvo wendji watabihao, ngapvo wendji walo harumwa souffrance, ngapvo wadjuhandza wasezao, ngapvo wadjuhandza watawe maesha ya manga, hauka wanadamu wontsi pia katso wakiri, wanadamu wontsi pia kwatso hundra. Iyo ngiyo sani mwanamshe hatru woyi. Subhanallah. Mnyezi Mngu namnikeni imani. Hayini mndru ado djuwa ukaya leo ndami, maudu ndola. Yeka uhimida we naye, wallahi, ngo santé vraiment vushe. Ngo santé vushe bi. Lahe yeye. Ya Latwif, ngasi harumwa mwezi mtukufu, sha ngamwambie we mdzadze wewe. Ngamwambie we mdzadze wewe. Mwananya mdzadze hahe, wamrenga pvo yala Mayotte yadja hunu, wadja wamtowa, ndo djuwa ka Mnyezi Mngu ngudjo hupinise. Mnyezi Mngu ngudjo hupinise, we mdzadze wa pewu, tsihupara, tsihadisi dami nawe, wallahi, huniconsidéré hama mi tsi mwanadamu, hurongowa mndru ngurabuka we mdzadze vayo, riya Mnyezi Mngu pvanu ngasi harumwa dunia ya mwiso, rikana wendji na wendji nao warilawa, rikana wendji na wendji nao wafu, mdzadze hama ndawe utowa imwana he mwananyaho, utsona mba mndru, utsona hata kartasi sa kartasi ya shimaore, yalo harumwa taabu, yalo harumwa foyer, yasufreo, izo ndizo wakawona maswilaha. Zinu ndizo mwandzao nyi ufanya semblant nyi wa manga. Yeka nganyi hunu comme quoi nganyi na mahaba no walo hula. Sha eni wakati mwana he mwananyaho, ne mwananyaho, ne nduzaho yo hidja nyi uka uha mademo, mredi ya mavampiri, mwandze muwale, ya udo waone ya subhanallah. Watukufu, Mnyezi Mngu nanike mwanamshe hatru we roho nkuu. Ba finalement, hamba Thuram, tsika uhupara haukaya yeze fikira nlo nizo, nidjisuicide, ze fikira nlo nizo nidjiuwe, ngamsufre dami no wana, ngamsufre, mtsundra mba ndru nahala, mtsundra mba kushina trio wana, mtsundra mba nguo navaya, tsirende hama clochard, ngamtsogwenda harumwa mapubeli, ngamsufre bo Thuram, yetsu mwinu ntsufungwa mba hindru, bo Thuram ntsula hata hindru. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, inshallah. Mnyezi Mngu aridjaanlie uhandza ha Mnyezi Mngu. Ngaritowo numéro. Sha wandru watsipare raha, mpaka rabi deuxième sujet. Ngambe deuxième sujet, Mnyezi Mungu adjaanlie haina mwanadamu ikao ulo na roho nkuu na imani. Risaidie mwanamshe woyi. Mwanamshe woyi yatsutso henda hata yambwa ngudo yadjangamiza mwana Malongo Said. Ndi yadjangamiza hu yadjisuicide hu yadjiwe. Wakati ikao, hinu wakati mimi ya vrai dire, wakati yanipara ndjaka uamini ka ula Mkomori. Djeli kawa ripara fanya message pvanu ya mwanamshe hatru, mdzadze hatru. Ikawe mdzadze wo ngeno wanahe hunu manga. E mdzadze wo haka udomea harumwa ze place. Karidjaka udodjuwa ka ula mdzadze. Wanahe walolwa ni wadjeni wa mlatsa. Ye sujet iyo liyamba pvanu. Alhamdulillah, rihundru wanadamu wendji wasaidie mdzadze wo. Mdzadze wo hadolala harumwa mapoubelle, ndziani. Napvo hakana nyumba, sha haka wenda atashidia. Subhanallah. Watukufu, ye numéro, sha mtsipare raha, ngamdjo timize deuxième sujet. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. Je répète encore. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 74. 07 74 00 76 74. Mnyezi Mungu narinike imani. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu adjaanlie rika waudo kana marukobwa imani. Nido djifikiri ya zamani baga simanga. Mna tsitsone mwananya mambi. Ngera be mwanamshe ikao Mkomori, mwanamshe hatru. Mrwede hata opo yaona ukaya bo, je vais barricade, je vais fou. Wotsi usilamu. Désolé, wandru wapara wapvasa, mdru atsipare raha. Désolé. Ça fait mal, mais désolé. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, inshallah. Si nde ratsuzaliwa na wanashe hatru. Na pvo ngapvo wandru wazaliwa na wanashe hawo. Watsuna hata marukobwa imani. Watsuna marukobwa roho. Sha mdru yaketsi yado. Yadjuka bo amumrotsi, parce que tsi nde mwana nazaya. Hayini mwanadamu djo bala roho mbi na dodjo ke mwana yazaya ngedjo mkinisha lipvwa. Désolé, tsina ushinda nambe deuxième sujet. Désolé. Tsina ushinda, je suis vraiment faible. Amzio, parce que j'arrivais pas à dire le deuxième sujet. Deuxième sujet, ngaridjo yamba la prochaine. Ngaridjo appel djo kandza pare ngudjo pare. On est saisi Aïssa. Allô ? Allô ? Oui. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Oui, ngawa, oui, oui, ngawa, hawu nipvunguze volume. Oui, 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 oui. Non. Ok, abushili. Ok. Ok, ça va. Merci. Ok, amrongo wasaya, tsishi. Amrongo wasaya. Merci. Allô ? Oui. Marahaba mendji, ma sœur. Sudjuwa, on va. Marahaba mendji. Kapvanu éviter, o éviter ndo wandru mdjuwa wamwone, c'est ça. Parce que vraiment, ouais, ouais. Ok, marahaba mendji, ngaridjo parana, ma sœur. Ok. 06. Allô. Alaikum salam. Kamwapvendze. Ewa. Mashallah. Ok. Ah, ok. Mashallah. En tout cas, za peli ngizo zindji, enu nipara narudia ntsunifanya mna message en privé katweni wana. Sijui diwazi. Ok, merci. Ok. Allô. Numéro 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, narinike mwiso mwema, inshallah. Ho handza he Rabbal Alamin. Allô. Allô. Alaikum salam. Merci beaucoup. Comment tu pourrais faire ? J'ai pas compris. Oui, mais wonge unu Marseille. Non, non, je suis pas en parleur. Oui, nge Marseille. En tout cas, je peux pas dire son nom ou son village ou là où il est maintenant. Apvo ngodjo nifanya message en privé, kati yo baze ya pele ngazidja hawendji. Oui, ndo uniparo hula. Yapvo ngodjo nifanyia signe yapvo wakati una bime mdru kadha mdjo ufanya mdjo contacter. Merci beaucoup. Ok. Namtro numéro yapvo nyimwishila. Salam alaikum. Allô. Yo. Amwishili. Mashallah, ma sœur. Inshallah, kamgwa pvendze. Courage, ma sœur. Courage. Ridja Farantsa zakili zatru zimenyeha, kapvatsi wandzao ne mwananya, kapvatsi wandzao ne fami. Sha ribakisha na roho mbi na upvewu. Putain. Mwezi mtukufu. Merci, ma sœur. Ok. Ok, marahaba mendji, ba wanadamu ngwapara wendji. Oh. Ok, ma sœur, ngodjo, apvo ngodjo nifanya message nirambuwe, ba. Izi appel ngazidjao ha wendji. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Allô. Wa alaikum salam. Non, non, mwanamshe mkomori, bon. Kana mdzadzaye hunu, mdzadzaye, mwananya mdzadzaye mrejeté, bon. Nge foyer ngutabiho, katsina kartasi udongola harumwa mapoubelle, na udwenda bazar dimanche de rondo wangu, na utsaha nguo harumwa mapoubelle, ça nous fait du mal, bon. Tsahe namna wandru wamsaidie, c'est ça. Non, non, apvo ngudjo nipara. She mwanamshe kana uparo djo mbeno. Ndeye lilo, ma sœur. Ok. Merci. E numéro 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. Watukufu, kana kaubaki hata hala harumwa live, adjo couper parce que udjo kwandza kudjo do para après. Wandru solution, inshallah. Na nanyi mwapara pvanu, Mnyezi Mungu namdjazeni heri. Hauka ngapvo walo hunu Marseille wampara, walo prêt wamsaidie. Walo hunu Marseille wampara, wandzo wamrenge, wamhéberge. Alhamdulillah, Mnyezi Mungu ngudjo mdjazani heri. Ngapvo walo Bretagne, ngapvo walo Paris, hani mndru ngwandzo yamrenge. Mnyezi Mungu ngudjo mdjazani heri, yamtukuzeni, inshallah. Na wendji wapara wandzo wamsaidie, Mnyezi Mungu ngudjo mdjazani heri, yamtukuzeni, inshallah. Ho handza ha Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ahifadhwi wanashe hatru, yamhifadhwi ni hanyu ntsi pia. Hariki wanadamu wadodjo kaye, kana badi mwanamshe mkomori, wodi mwanamshe haho, kana badi mwanamshe mkomori, wo mdzadze haho. Ridodjo kaya hundru mahala na kaubidi randzane, ripvendzane, rike wandru wa nkonyo ndzima, rike wandru wa uhimiliana, rike wandru wa ushangiliana. Sha ritsike wanadamu wa urendana nayi, ha uhimiliana hawi, ha ubushiliana mbi, ha u, subhanallah. Mnyezi Mungu naridjalie heri na baraka tukufu, je coupe le live. Facebook. Mnyezi Mungu yarengeze ze roho, haini mwanadamu ikao ulo pvanu udungu ya ishia, rifanye namna risaidie mwanamshe huyu, inshallah. Atukaye ye opportunité nkuu ngiyo ni walo hunu Marseille, wandzo wamrenge, hauka ngwao wendji, na walo à l'extérieur, wandzo wamrenge. Salam alaikum. Oui, ça va, mtukufu. Ewa. Ah, le grand Shabab. Mtukufu wa. Ça va, ça va, mon frère. Bedjao kamgwa wendzi. Non, mwanamshe hatru, wo mwanamshe ulo na 28 ans, bon, hadja hunu, hapviri Mayotte, ngena wana waili, haduko he mwananya mdzadze hahe hamtowa, bon, apvasa pvi harumwa foyer, badala ya utabiha na usouffre, hende hata apvasa, bon, heli ya souffre, one heli ya tabiha, o ngudungu, hende hata yo tsaha shahula harumwa mapoubelle, udungu djiba, hende tsaha nguo harumwa mapoubelle, yo henda bazar dimanche, ka wandru wahanu waze nguo, yandza hende yatsahe nguo hula, izo ndrongoo zontsi pia mwanamshe hatru nge harumwa taabu na souffrance ndziro ikao vraiment. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema pvo yakakandrwa ona ze famille, mndru ngu tabiho, mndru ngu souffre. Wakati ka mwanamshe nge prêt yandze, hata yena fikira zandza dji yatsodjangamiza. Wakati ka ngono ka katsina maesha hunu manga. En tout cas, wandru ngwao wendji, alhamdulillah, Mnyezi Mungu namdjazani heri. Sha walo ma avantage, wadjo kandza wamrenge, apvo nda walo hunu Marseille. Hauka walo hunu Marseille, wapara wendji wandzo wamrenge. Nyi mlo iho, masha Allah, tsi nda wawe tsi mwana ma MC Shababi. Sha ngapvo wanawashe walo iho, masha Allah, Mnyezi Mungu ngudjo mtukuza namdjezeni heri, handza hi Rabbal Alamin. Hauka ya ndizo hunu ridja, ngaridjo ulawa, djeli kapvwadja wendji walawa. Eka mfano, itoka mfano kadja hundra mahala, oye, shimane ndo kwani ukiri mndru hapara, ati hadja hata, ziba hataolewa. Wa. Ngodjo nipara. Ok, ça va, ça va. Ça va. Ok. Ok, mwana wa. Ok. Watukufu, e deuxième sujet, karina hamba, upande wahe sujet yaheze zipande. Karina hamba. Ngaridjo hamba yi, parce que tsina ushinda nendjeze sujet ya pvili, parce que ça dépend. Esprit uyo ilemewa, bon, mndru nge un peu fatigué à propos de ce sujet de notre sœur. Ikao we mwanamshe hatru wa roho ndjema, kango mono. Haitaku, kango ni suivre. Para harumwa e numéro natruwa pvanu mda ukana baraka. Allô? Wa alaikum salam. Ok. Apvo ndo ukaya ngudjo nifanya message en privé, harumwa numéro yinu, halafu ngaridjo uhadisi kela vuhisa mkana baraka. Ngudjo utukuza ma sœur. Marahaba mendji. En tout cas, kutsodjo. Ok, en tout cas, kutsodjo nifanya. Udjo nifanya, ngodjo nifanya message en privé. Ukaza peli zidja zindji, apvo ntsina utsoshinda na ishila ndo ntsipi. Ok, marahaba mendji. Mashallah. Merci beaucoup, ma sœur. Merci. Watukufu, ngarizao e live. E deuxième sujet yahe mwananyasi yenda yarendwa zinayi, yenda afanye hazi. Yarendwa zinayi, wandru ngwaparao hunu, na pvo tsitowa numéro ndrwa djina, tsi nyangu. Watukufu, yapvo ngaridjo undjia harumwa. Wandru ngwatsongo para ile na pvo tsitowa ndrwa djina. Tsitowa numéro ndrwa djina, wandru ngwaparao inu nifanye live. Mnyezi Mungu ngudjo hifadhwi wanashe hatru, hauka nyontsi pia la plupart wanashe wendji waka harumwa taabu na souffrance. Mnyezi Mungu warengeze maesha, ngapvo ikao walo harumwa taabu. Sha mwanamshe hama ndo yende hata yambwa ngulo harumwa mapubeli, ngu, he, wiba he mkaidi, ngotsongo para harumwa yo ikao ndjana, tsi nyangu. Ça bug parce qu'il y a des gens qui appellent, qui appellent, qui appellent. Au lieu d'appeler dans le numéro que j'ai donné, ngwapara harumwa ye numéro hangu ndrwa djina. He? Na mwone numéro, yo numéro sa tsitowa pvanu ndo ukana baraka. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. C'est ça. Yapvo pvasa hupara hunu. Allô? Allô? Alaikum salam. Ça va, alhamdulillah. Oui, ça va. Ça va. Ewa. Ah, ok, mon frère. Ok. Na kedjahisa ngami pvanu. Sha wandru kwatsuhwishiya. Ah, ndjaheze volume, ndjaheza pia. Ok, apvo ngamhwezo. Wewa, amushilo mwana Maswahili. Allô? Sha mafikiri yahangu ni ndjaka harumwa direct, randzi ndo mwando ni sha direct, hondo mwisizoni nge hisayo. Wa. Nishiya inamna ezi habari kaundu zilo yapvo. Ewa. Halafu ifikiri yahangu nitsidjo handza ike, eka uwo mwanamshe yangu ha Maore, yabala wanaziwana, yadja yapve hafaye. Yapvo ngamdjuwe ukana, yapvo hafaye ni sirikali, kamtsuelewa naye. Oui, hasouffre ho kubaliwe foyer, hasouffre swafi. Voilà, omwe hapve hafaye, baisho hasouffre sha hapve hafaye. Hapvehwa, oui. Voilà, alasidi wazi ukana, presque, wanawashe hatru wendji na wanawashe wendji wa Komori, wangu haimo wahadja, wadja watabiha hata wapve hafaye. Nozo ndrongoo zahao, baisho wasouffre. Hau baisho watabiha sha omwe zo ndrongoo zahao zishandje omwe. Elewa? Wao nusu harumwa djana sha wendji walo harumwa foyer wa galère watabihao. Djoyi. Bana hadi ukana. Mimi ntsuona masulaha upande wahangu, ntsuona masulaha hoka mndru ndasi, yake, ende yamrenge yampeshe. Ewa, ah, d'accord. Nge wa usaidiwa sha katsurongoa hébergé. Voilà. Lazimu, haina namna pia, haina mwanadamu, ika ungena irumbi, ya unenda taratibu, oui, salut ma sœur Nathalie. Haya msaidie, mbayi zangu, sha uka ende mturu fayo ya miyo, ntsuona masulaha. Ok. Ah, yo fikira, yo fikira. Bapvo hata ngapvo yapara pvanu, azamba izo hamba. Sisi wanadamu, si usonda si wa Komori, si wandru wa pewu. Ngedjo kiri hela mfano, ndji décide, ni upare yapvo, ndji biaze, ukana apvo butira, mamjila na rangi mwanamshe uya tsitabihe, ndji ni mberge. Elewa? Ari kubaliane, wanadamu pia, wazidjuwe, ukana tsi mrenge, tsidja tsi mberge hangu. Halafu hata ye ntswanga pvipvala, ye mwanamshe yafanye mna erreur, hau ola mna mwanahe, yafanye mna erreur ola mwana ulo dahoni. Umani wandisi yapvo, harudi ya mdru pvondze tsena. Elewa? Wawa. Vaut mieux parce que ho foyer, djo mkinisha wadunge procédure zahe mbapvi ha mbapvi. Voilà, mimi ngamwono kana ifikira ndjema, de makati, wadjo kahela ngapvo wandru, wadjo humsaidia mba izo mba hindru hula, na mba izo. Mashallah, mashallah. Ya dako foyer sha, ya tsikubali, Ngazidja, hamba ngu mtoya, wende mberge hahe. Mashallah. Non, non, bo Swayi, la plupart ze commentaires, rangu fe TikTok, rangu Facebook, wanadamu wamba ngwaona haki, yo nde yadjoka ndjema, ukaya ho foyer yo badala ukaya sirikali wa mgarde, baike kwatsumba mbandro ya halangu tabiho, yapvo ndo ukaya nyi mlo pvanu mwishiya. Mashallah. Voilà, tsirishi wandru wendji walo foyer, ze problèmes izo pia, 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 pia wakaziona, no watahamilia, omwe na isha ze ndrongoo zahao, watabiha, sha omwe wende hata walibérewa, basi ngwaona mbayi za nyumba. Elewa? Ewa, mashallah. Apvo fanya siasa, ya ukana haina udjo kahela ngena ze nafasi, ya msaidie, mba hindru hula, hau mbayi za nguo zahe mwana, sha huka wandru wa mtoro foyer, ntsuona masulaha. Ok, en tout cas, fikira ndjema ukaya wendji wapara pvanu, wanambia en privé, wakaurongoa, wakauzamba. Ukaya vaut mieux rimsaidie, vaut mieux rifanyane mba hindru, hundre mba hindru hula, ye mwana afanye djao, raha na mdéplace. Marahaba mendji mwana maswahili. Marahaba mendji. Mashallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mwishiye fikira mwananyasi Swahili. Haini mwanadamu ulona mwaroha imani, ya haushinda ya saidie mwanamshe hatru, na msaidie, ya hundre mba hindru yale, ye wana wa hundre mba za kushuwa awatriye, rilaani mdzadze hahe, mwanya mdzadze hahe, yakao mtondani, ya mro pvondze, e mwanamshe hatru yaka harumwa taabu na mashaka, finalement ya dépenser he yende hata yandze, yambe ngudjisuicide heze taabu yazihundrao, ne mashaka yayahundrao, finalement yadjihundra yadohenda bazar dimanche à 18 heures ka wandru wahanua, yadendo tsaha nguo, harumwa mapoubelle, na mashahula shahandza yadohula, harumwa hula hunu bazar dimanche, harumwa mapoubelle. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, inshallah. Assalamu alaikum. Aba mweze volume wandru waishiye, ma sœur. Ah, ngami d'accord na mon frère wa Swahili, c'est ça? Oui, Swahili, c'est ça. Izo kweli, izo kweli, ngarabula na watu wa Komori, mana hata mimi nasima, ngamina wandzani wangu wadja juzi wanipara niwambie, eni mradjia ufaye. Halafu wami harumwa ze ka izo. Mi tsishienshi faye. Halafu kweli narifanye halilo, wa 1 euro, wa 2 euros, wa kushu, wa ziwa, wa kabwa, wa kasieti, pia ripartage rifanye. Sha ritsimtoba hanu yapvo. Mana pvo ndo pvahanu yakulazimu yashandjiwe ye séjour yahahe kambwa pvendze, sha ritsi mtowa pvahanu yaliyo. Mashallah. Ngami d'accord, kuna ngami d'accord. Mana, kwa Komori ndo hali ilo. Ngaridjona ze ndrongo apvaha ilo ka ngizo na ngazidjipvao. Sha tsi pvasi ndo ukawa uritarondo. Mashallah. Aripventsi yapvo, yastahamili, Mnyezi Mungu yambe subira. Wahu msaidia, makazi yamsaidia. Ritangiane, ritangiane, mi mdrume hangu ngutiyo iho ngudjo hupara bo Tiramu, okay, kula ndrongo ngudjo hindrini yapvo, halafu narimbetsi yapvo yastahamili. Okay. Yastahamili. Okay. Mana ze fujo zo déjà kazitsundriha, déjà ndani, wezeke rimtowe pvapvo, narike d'accord, hali ilo mon frère Raphaël ya ramba yapvo. Mashallah. Rimtowe yapvo. Mashallah. Salamu. Marahaba mendji, ma sœur. Watukufu, mwishiya izo swahili ya hamba, nana wendji warambia en privé, nane mwanamshe hatru, ikao wapara pvanu yaone ya ukaya rali nge foyer, ritsi mtowa foyer, sha ho msaidia, rifanya ndro msaidia, yahundre mba hindru yale, yatsende usiku yambe ngondo yale poubelle, hau yende yatsahe nguo za mwana poubelle, haukaya hadjodjuwa yafanye djuwa ndrondro adjina yambe ngudjihuzo sa hono ya ukaya, vaut mieux yatre bwibwi hau yadjiba yende yale poubelle, ne yatsende yafanya zina. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Arinike mwiso mwema, rike wanadamu wa handzana, rike wanadamu wa humiliana ha ndjema, rike wanadamu wa ukozizana. Haina mdru ikao uramba ukaya zo muhundra hadjo tabiha. Wana hahe ye mtiti ngena 6 mois, ye muhuu ngena 2 ans. Salam alaikum. Alaikum salam, c'est ça, mon fils, on te tend amitié. Ah, ok, c'est ça. Ok. Oui, ça va, maman chérie. Oui, zo ndizo wanadamu wamba pvanu kaketsubidi yalawe foyer, sha nge bidi henu ulio na mba hindru msaidie, msaidie. Bien sûr. Ngodjeni. En tout cas, marahaba mendji de me donner le sourire parce que vraiment, j'ai mal au cœur. Ewa. Ngaridjo parana mama, baba wandru kwatsongo upara. Ok, ok, marahaba mendji. Ok, merci beaucoup. Merci. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie heri na baraka. Haina mwanadamu wa roho ndjema na roho nkuu na imani, yadodjuwa ukaya izo kazidjaristahiki si wa Komori. Mwanamshe yende hata ya désespéré, hata yende yadula harumwa mapoubelle, na taabu na mashaka, wana wa souffre, ya souffre, na pvo si hwamba si hwandza si communauté. Assalamu alaikum. Oui, ça va. Niheze volume, au ntsiheze volume, ma sœur? Ok. Ok. Yapvo kasa tsitimizi, yapvo, ye namdjo upara, ma sœur, inshallah. Dawe. Haika tsitimizi live ngamdjo upara, inshallah. Ntsina udiwaza, ntsina udiwaza. Ok. Oui, allô? Oui. Wa alaikum salam. Niheze volume au ntsiheze? Ok. Daye. Ah, ngena, ngena, mna, ngena poussette. Ngena. Mashallah, mashallah. Ah oui, ngel John Fay, bien sûr. Ah oui, sûr. Mashallah. Ah oui. Mashallah, ma sœur. Ouais, ouais. Ok, ok. Bon, en tout cas, marahaba mendji, e numéro mwiwono. Nyontsi pia mwone numéro, djuka handza, djufanya namna ukaya ndizo. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Oui, nazo, ça va. Ho handza hi Rabbal Alamin, rike wanadamu wahandzana hunu duniani na upvindzana. Ritsike wandru wa uhimiliana ha shari. Ritsike wandru wa uhimiliana ha roho mbi. Ridodjuwa ya ukaya déjà, e live tsainu yandiso signalé. Badi ngapvo wanadamu wa pewu. Ha? Ipvanu ngam signalé le problème, le problème c'est quoi ? Il y a pas signalé un problème. Quel problème, bo makaliboshi? Bo wanadamu wandza roho mbi. Sinyangu, wandjia hunu wa signalé na mwangali. Ya affiche une page ya mdru ikao ngarikozizao mwanamshe wahatru, ulo harumwa problème nyi makaliboshi wa TikTok, pvo nusu hanyu mtso konta, bo madjindru ya pewu, msi yapvo ngam signaleo, ili mmenye live. Vous avez des cœurs vraiment bizarres, hein. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema ya Rabbi. Ya Latwif. Mettez les cœurs parce que wanadamu déjà sa wa signalé, yapvo tsinikiwa 53 secondes. Welewa, yakafanya téléchargement. Bon, live suspendu. Namwangali. Ngamonao ze roho mbi za wa Komori. Live suspendu. Wanadamu wa pewu wa roho za nkutsu na roho mbi. Ngasi pvanu ngarikozizao rihundre solution za mwanamshe ulo harumwa problème. Wadungwe live wa isignalé hata hama pvanu inu live ya malapvizo. Na pvo ze live zahao za kiushamfu. Ze live za kiushamfu. Za TikTok. Na mbe hambi. Ze kazisignalewa. Bo DJ, bo mwanama MC Shababi, eka nde ze Restaurant du Cœur, izo ngizo na wanadamu wontsi pia ukwatso shinda wahundra ze faida. Izo ngizo na wanadamu wontsi pia ukwatso shinda wahundra ze faida. Watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Ba mmono, ne mabibi, ne makababa, wadungwe live wa isignalé. Subhanallah. Salamu alaikum. Neze volume haunsisi. Watu, raha udja kupe, watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, ngarikupe live ya Facebook. Tsirenge appel tsainu, Mnyezi Mngu yadjaanlie wanashe hatru yawasitiri, yasitiri wadzadze hatru, yarisitiri hasontsi pia, rike wanadamu wahandzana na upvendzana hunu duniani, ridodjuwa ya ukaya, e mwanamshe, ba ike tsi ndo wazalwa naye, ula nde mwanamshe wahaho, ula nde mdzadze wahaho. Nyi wadzadze hatru mlo na ze roho mbi, dje mdzadze wo ya rejeté mwanahe mwananya, ya mtowe mwanahe mwananya, ya relwa sandeli hunu hata djumwa utso berger ubergewa. Finalement ya djihundra, yalo mo ndziani, ya souffreo, yalo harumwa galère, ido hamba ukaya ngulo harumwa mapubeli, ngutsaho sha ula harumwa mapubeli. Subhanallah. Ye numéro sa ritowa, ngamdjo uripara, ngarikupe live ya TikTok, ya Facebook. Insha Allahu, be makababa ya TikTok, wasiya wadungwe live wa isignalé hata ikupewa, Mnyezi Mngu ngudjo ripvonesa risha hao. Hata mpaka nde yapvo, longue vie à vous, Mnyezi Mngu arengeze ze roho, bon Ramadan, yadjaanlie hane mwanadamu wandza roho, risaidie mwanamshe hatru woyi. Et deuxième sujet, ngaridjo yamba ze ntsu zidjao, hauka leo karidjadjo shinda rambe deuxième sujet, he sujet mwanamshe hatru woyi baanda vraiment ika na udziro, Insha Allah, hata mpaka nde yapvo. Bon, amwishiliyo ma sœur.